Pli laz rantre, pli mo vinn mature, mo'nn realize ki ena kiksoz ki vreman pa inportan. Ena kiksoz ki boukou pli inportan. Enn sinp lexanp, se ki lontan, mo ti extra konplexe par mo fizik. Pou mwa, dan mo latet, si mo pa met makiyaz mo sorti, mo mari vilin. Donk, mo ti pe focus lor mo laparans extern, seki dimoun trouve. E taler la mo'nn ale, kouma zot trouve, mo pa makiye. Mo'nn sorti, seve trese, mo linet koumsa la, mo'nn sorti koumsa. Mo'nn vreman pa kas tet kouma dimoun pe trouv mwa. Pou mwa, aster la, seki pli inportan, se kouma mwa mo pe resanti mwa alinteryer. Si andan mo bien, si andan mo anpe avek momem, si andan mo an bonn sante. Bonn sante vedir mo moral korek, mo leker korek, ek mo bann lemosion korek. Mo stab emosionelman, mantalman mo bien. Se vre ki fizikman, pou lasante, li inportan de pran swin nou lekor. Mo pa bizin negliz nou lekor la, nou bizin pran swin nou lekor. Parski Labib dir se le temple du Saint-Esprit. Me seki pli inportan, se ki kouma to pe resanti twa. To kapav met make-up, full make-up pou to sorti. Pou twa dan to latet, to pe dir, la mo zoli, mo pa vilin. Dimoun pou trouv mwa zoli, me pa forseman leka. Pou mwa, ki pli atiran, se enn dimoun ki to trouve li bien dan so lapo. To trouve ki li ere, li ena lape dan so leker. Enn dimoun ki bien, ki ena confidence. Akoz to li get twa dan to lizie. Parski mo konn pa mal dimoun, pa mal madam mo'nn obzerve, tifi, madam, zot kapav met full make-up, me kan to get, to obzerve bien, to trouve ki, mo pe dir dan enn de ka ki mo'nn etidie bien, zot pa vreman anpe avek zot mem. Seki boukou pli inportan pou mwa, aster la kan mo sorti, se kouma mo pe santi mwa alinteryer. Li pa mal, si ena sertin kiksoz to fer donn twa plis konfians an tomem. Sa se, li pa move, me se, to bizin kone ki ninport ki to mete, to pa mete, to enn zoli dimoun. Kinport ki to fer, to enn dimoun korek. Pena pli, pou mwa, pena pli gran kiksoz ki zoli ki enn dimoun ki serye, ki zanti, ki ena bon manier. Sa se labote pou mwa. Aster la mo focus, aster la se et enn bon dimoun, et osi amikal ki mo kapav, serviab kan mo sorti, tenir laport pou enn dimoun, ki li garson, ki li tifi, sa mo pa kas tet. Et zanti. Sa se mo bi kan mo sorti aster. Mo ti anvi zis partaz sa avek zot parski taler mo ti pe kas enn poz, mo ti pe atann enn labwason pre. Mo pe reflesi sa, mo dir, get sa. Lontan, zame mo ti pou sorti, mo ti anvi met enn full make-up, sa, koumsi pous mo serye pou sorti, parski pou mwa, ti inportan kouma dimoun trouv mwa, aster la non. Pou mwa, seki pli inportan, se kouma mo santi mwa ek kouma mo ete anver lezot. Mo pa koumsi 24 de 24, 7 lor 7 ena enn sourir lor mo figir, parski enn dimoun normal, li pa toultan pe sourir, me omwin to kone 24 de 24, to ena enn lape dan to leker. To zanti, to pa fristre. E kan dimoun trouv twa, parski sak fwa mo al mem plas, mo trouve genuinely ki ena bann dimoun zot kontan trouv mwa, par exanp. Pa pe dir sa pou flate, me se sa feeling la ki mo anvi dimoun, se sa lexperyans la ki mo anvi dimoun ena ar mwa. Mo pa anvi koumsi pous mo serye pou dimoun zot lust after me, mo pe dir le sexe opposé, me aster la, kouma dir, mo fer li enn must ki dimoun santi zot bien. Ninport ki dimoun mo zwenn, ena enn sourir lor zot figir, zot, kouma dir, zot santi zot serye. Mo bi aster se santi mwa bien ek santi bon. Sa ki pli inportan. Mari inportan sa. Kouma nou bien la ek nou bien la.